Çalar garip sazım, gönül eylerim. Çalar garip sazım, gönül eylerim. Gece gündüz demez durmarım. Çalmaz çoban kavalını bugünler. Hastadı garip gönlü durmadan inler. Çalmaz çoban kavalını bugünler. Hastadır garip gönlü durmadan inler. Benim kara gözlü kuzularım, kanayan gönlümün feryadına gene gelmedi ceylanım benim. Ceylanı seviyorum kuzularım, ölürcesine seviyorum, dertli olurcasına seviyorum. Ceylansız edemem kuzularım, dayanamam onsuz yaşamaya, dayanamam ceylansız dünyaya. Ama elden ne gelir ki? Bütün bunları anlatamam ona, söyleyemem. Bir çobanım çünkü ben. Çobanlar kuzularıyla konuşur ancak, acılarını, sevinçlerini kuzularına söyler. Dinlemez bir çobanı insanlar. Yanılıyorsun çoban. Seni dinleyecek insanlar da var yeryüzünde. Senin sesinle duygulanacak. Senin sesinde Anadolu'nun gerçek temizliğini tadacak insanlar da var. Çok beğendim. Çok beğendim sesini. Bozulmuş olmasına üzgün değilim. Sizlerin yanında birkaç gün kalmak gerçekten büyük bir değişiklik olacak benim için. Hem de o güzel sesli çobanı yakından tanımak fırsatını bulacağım. Elime yetim doğdu Ali. Babası bir kan davası uğruna o dünyaya gelmeden öldü. Zavallı anası da onu doğururken. Ben büyüttüm onu Ceylan'ımla. Ceylan'ımdan ayırmadım onu.
Ceylan'ımı biricik yavrumu nasıl sevdimse... ...onu da öyle sevdim. Oh! Demek ki o Ceylan sizin kızınız. Demek ki o garip çobana bütün güzellikleri hissettiren... ...Ceylan bu. Dedim ya, beraber büyüdüler kundak boyu. Sesi de çok güzel çobanın. Aa, güzeldir. Yetimliğinin verdiği yalnızlık... ...acılarının tükenmezliği sesinde büyüdü yıllarca. Sesine acı bir burukluk... ...ağlatıcı bir hava verdi yıllar. Hazırladım yerinizi. Yorgunsunuzdur diye. Teşekkür ederim. Her şey aklıma gelirdi de... ...bu kadar güzel, bu kadar şirin bir odada misafir kalabileceğimi düşünemezdim. Kusura bakmayın rahatsız olursanız. Çoban nerede kalır? Şu kapının ardındaki avlu geçilince... ...karşınıza gelen ağılda. Ağılda mı kalır çoban? Evet. En çok kuzuları sever hayatta. Onlarla yatar, onlarla kalkar, onlarla konuşur. Onlara söyler en güzel türkülerini. Bekliyordum gelmeni. Senin için okudum Ceylan'ım. Seni duydum mısralarında. Thank you.
Ne var ağlayacak dün geceden beri? Ananım anlat, söyle derdini. Konuş kız. Konuş da dellendirme beni. Bana. Görmediğimi gösterdin. Şimdi de benden şehre gel diyorsun. Gelemem, kopamam buralardan. Sesim çok güzel. Dilersen çıldırtırsın insanları. Yeter ki her gece insanların karşısında türkü söylemeyi kabul et. Edemem. Ben istendiği zaman değil, istediğim zaman söylerim. Ben kuzularıma söylerim türkülerimi. Onlar anlar beni sadece. Ben de anlarım seni. Nasıl ki anladım dün gece. Acılarımı, kinlerimi sende unuttum. Sende kaybettim bütün duygularımı. Belki de sevebilirim seni. Sevebilirim. Oynama. Anadolu çocuğuyuz biz. Anlamayız bu oyunlardan. Gelemem dedim, var mı üzerime? Varma üzerine, doğrudur. Vahşi büyüdü, hayvan gibi. Bazen yırtıcı bir aslan olur, yiğittir. Bazen de gözleri yaş yaş yaralı bir ceylan kadar duygulu. Öyle büyüttüm onu. Güzelliklere karşı başı eğik, düşmanlarına ezici. Düşmanlarına mı? Bir çobanın ne düşmanı olur ki? Çobansa insan değil mi? İnsan. İnsansa düşmanı da vardır elbet. Oo, köyün tüm erkekleri çekemez çoban Halim'i. Sesini çekemez, sazını çekemez. Yiğitliğini çekemez. Yeah.
Yalvarırım. Yalvarırım bırak inadı çoban. Anladım ki yalnız sesine değil, cesaretine, kuvvetine de ihtiyacım var senin. Git buradan! Belki de şeytansın sen! Belki de büyük bir uğursuzluk var bu işin içinde, defol! Dur çoban! Anladım seni. İmkansız anlaşmamız. Ayrı dünyaların insanlarıyız. Şükür anladın. Şayet bir gün ihtiyacın olursa bana, ara beni. Tanırlar İstanbul'da. İsmimi bir verişte bulurlar beni sana. İnşallah ihtiyacım olmaz. Ama ne olur git artık. Söz mü? Gidecek misin? Söz. Sandığın kadar kötü, korktuğun kadar tehlikeli değilim. Ürkme. Geçmiş olsun. Hazırmış arabamız, gidiyor musunuz? Çok teşekkür ederim misafirperverliğinize. Ömrümce unutamayacağım sizleri. Ömrümce unutamayacağım buraları. Allah'a ısmarladık Ceylan kız. Güle güle, güle güle, güle güle gidin buradan, güle güle yolunuza! Domuzun dölü! Dilini mi yuttun? Bir laf et hele, bir şey söyle! Misafire de surat ettin! Güzel bir söz de mi diyemezdin yani? Güle güle de mi diyemezdin? Domuz! Erkek Halim, Mert Halim! Yardımıma koş, bir şeyler oldu bu deli kıza! Sorarım susar, konuşurum cevap vermez! Bir rüzgar, bir rüzgar esti ana! Sert ve acı bir rüzgar eserek geçti üzerimizden! Yalnız Ceylan'da iz bıraktı, benim anladığım o rüzgar! Git konuş onunla! Anlatır belki sana derdini. Hadi Halim, hadi yiğitim. Damlar Ceylan gözlerinden. Neden? Günler geçti. Geçen günler Ceylan'ı susturdu. Hiç konuşturmadı. Bu susuşun sebebini yalnız Ceylan bildi. Ceylan bildi ve yataklara düştü zavallı kız. Bu susuşla Gül Ana da sustu, Çoban Ali de.
sonra bu susuşun sebebini anlamak Çoban Ali ile Gül Ana'ya düştü. Düştüler yollara. Çoban Ali, çocukluktan beri süregelen sevdasını sırtında taşıyıp kasaba doktoruna yollandı anasıyla. Endişe edilecek hiçbir şey yok. Sapasağlam maşallah. Sağ olun doktor. Hadi gel. Hadi. Delikanlı. Ha? Bekliyorum seni. Erkek erkeğe konuşalım. İşim var doktorla. Ardınızdan yetişirim. Hadi ana. Söyleyeceklerime dikkatle dinle delikanlı. Dikkatle dinle, metin ol. Peki. Bu hanım kız neyin oluyor? Bacım olur. O zaman daha rahat konuşabilirim seninle. Bak, demir gibi delikanlısın, kuvvetlisin. Sağ ol. Seni dinliyorum. Kızcağızın durumu çok tehlikeli. Hatta ümitsiz. Son hat tüberküloz. Ha? Anlamadım. Sizin deyiminizle kara sevda. Kuvvetli gıda alması, iyi bakılması, büyük şehirlerde tedavi edilmesi lazım. Bunun için de binlerce liraya ihtiyaç var. Ne iş yaparsın sen? Zavallı bir çobanım. İnanmam, yalan. Ceylan'ımın durumu neden umutsuz olsun? Kara sevda dedi doktor. Kurtulması için büyük para lazımmış. Büyük şehir gerekmiş. Ceylan'ım. Kuzum. Yavrum. Ah, yavrum. Ağlama ana. Kurtulacak, Ceylan yaşayacak. Nasıl? Kim kurtaracak onu? Hangi parayla, hangi güçle? Orasını düşünme ana. Gidiyorum ben. Gidiyor musun? Nereye? Nereye? Nereye Ali, nereye? İstanbul'a. Thank you.
geleceğini, beni arayacağını, bensiz yapamayacağını biliyordum. Sana tattırdığım zevkin ardından koşacağını biliyordum. Kimsenin ardından koşmam ben. Sana neden geldiğimi, seni neden aradığımı hiçbir zaman bilemezsin. Ne olursa olsun, geldin ya. Şartlı geldim. Oo, hem de şartlısın. Neymiş o? 30.000 lira istiyorum. Kulun kölen olayım, hayır deme. Bir çek hazırla Ferit amca. 30.000 liralık. Çıldırdın galiba sen. Karşına çıkan basit bir çobana sorgu sual sormadan 30.000 lira veriyorsun. Ben boş şeylere yatırım yapmam bilirsin. İnandıklarım hiç boş çıkmadı şimdiye kadar. Şu karşında gördüğün, küçümsediğin çobanı 2 ay sonra tanıyabilecek misin bakalım? Size hastanın durumunu anlattım hocam. Bu da verilmesi gereken paranın hepsi. Üzülme delikanlı. Her şey düzelecek inşallah. İnşallah. Yalnız bu hastalığın sebebini anlayamadım. Beklenmedik bir olay. Ömrünün sonuna kadar unutamayacağı bir olay geçti herhalde başından. Görebilir miyim? Ali geldi kızım, görebilir mi seni? Zaman seni görmemesi lazım. Üzülme. Tedavisi için gereken her şeyi yapacağım. Sağ olun doktor. Yalnız bir isteğim var sizden. Parayı benim getirdiğimi bilmemeli. Belki de nefret ediyor benden. Ben de bir şey sormak isterim sana. Buyurun sor. Nereden buldun bu 30.000 lirayı? Özümü sattım. Evet. Önce özden, yani temizlikten başlamak lazım. Evet, tabii temizlik. Ah şair! Ay çalgılı şair! Ay canım, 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 canım! Hadi bakayım! Bak bakayım! Ay şekeri! Ah şapka! Ay şapkaya bak! Şapkaya bak! Ay pislik! Pislik, pislik kokuyor! Ay, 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 ay. Ver şapkamı be! Sen kendi kokuna bak! Kokana! Terbiyesiz! Terbiyesiz! Önce bir güzel terbiye etmek lazım. Bana kalırsa işe banyodan başlayın madam. Madam! Ne demek madam? Ah, oh, oh, mademoiselle! Ne dedin kokana? Yani çok çok güzel. Başlayabiliriz. Evet. Başlayabilir. Bak Şeri, telefon aperiğini bir kuş, bir kuş gibi kaldıracaksın. Kuş gibi. Hadi sil bu ple. Yani lütfen. Alo! Tamam mı? Hayır! Hayır, olmuyor, olmuyor, olmuyor! Kuş gibi dedim! Ah, kuş gibi! Bana bak, bak! Nasıl kaldırıyorum! Alo! Sizin modern hayat dediğiniz bu deliliklerse, ben yokum! Yok musun?
anlaşmamızı unuttun galiba. Hı? Buyurun, sizi dinliyorum. Mersi! Evet, nerede kalmıştık? Evet, bir sanatçı evvela ruha hitap etmeli, hayali kuvvetli olmalı, yani görmeli. Görüyor musun? Ne? Lacivert laleler, mavi karanfiller. Kopar, yavaş kopar. Neyi koparayım be? Karanfilleri. Bak, bak ben nasıl koparacağım. Allah'ım! Bu ne koku! Ah ne güzel kokuyor! Oh! Ah, çiçek kokar tabii! Efendim, şimdi gelelim kadınlara. Kadın demek, çiçek demektir. Çiçeği nasıl zarif kokluyorsak, kadını da öyle zarif koklayacağız. Hadi! Hadi şimdi Sevda Hanım'ı öpeceksin. Bir çiçek gibi. Hadi, hadi kapa gözlerini. Yaklaş. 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 Daha yaklaş. Hadi gel, gel. Sarıl, sarıl, sarıl ona. Hadi öp. Bekletme. Öp onu. Uzat, uzat dudumu. Bu kadar kısa zamanda bu kadar büyük bir değişiklik hayret doğrusu. İnsanın dışına değil, içine bakın siz. Önemli olan insanın iç dünyasını değiştirebilmek. Gene mi isyan? Orkestra biraz sonra hazır olacak. Hadi bakalım, göster. Nefesini özledim. Gururun her şeyi yıkacağını anlaman lazım artık. Bana kuvvetli olduğunu ispat etmen önemli değil. Asıl önemli olan senin beni sevmiş olman. Thank you.
Dur! Ne ayı? Ne yüzle geliyorsun buraya? Ne yüzle arıyorsun bizleri? Ana! Ana deme bana! Sütüm haram olsun! Tüm ananın haklarım haram olsun! Haram olsun! Haram olsun! Hiçbir şey söyleme. Nefret ediyorsun benden. Gitmem lazımdı, ayrılmam lazımdı köyden. Biliyorum. O kadının peşinden ayrılamazdın zaten. Yanlış düşünüyorsun. Bak! Kendine benzetti seni. Onun gibi konuşuyorsun. Ben... Hiçbir şey söyleme. Hepsini gördüm. Sana nasıl sarıldığını, nasıl senin olduğunu... Hepsini, her şeyi, her şeyi gördüm. Her şeyi gördüm. Git! Git buradan! Dönerim demişti. Böyle olacağını, geç kalacağını bilemezdim. Kabahat senin. Bana danışmadan izin vermemeliydin. Neticede ben mesulüm olacaklardan. Alkışları duyuyorsun. Neredeydiniz beyefendi? Burada bir vazifede olduğunuzu unuttunuz galiba. Unuttum, sadece acı içindeki çoban Ali, merak etme. Bunun dışında hiçbir şeyi unutmadım. Kendim için değil, halk için merak ettim. İstanbul'da beni anlayan sadece seyircilerim oldu, çok şükür. Acı içinde olduğuma bakma. Daha duygulu okurum. Daha duygulu. Acı içinde olduğuma bakma. Daha duygulu okurum. Daha duygulu.
güzel türkü okuman hiçbir şeyi değiştirmez. Bir sanatçı seyircisine sadık olmaya, onu bekletmemeye mecburdur. Ne zannediyorsun kendini, ne olduğunu sanıyorsun? Doğru. Hiçbir şey olmadım. Hiçbir zaman zorla elde edilmez hiçbir şey. Kimseyi zorla yaşatamazsın. Yaşatırım. Yaşatırım. Yaşatırım! Yaşatamazsın. Bırak hırçınlığı. Saf bir Anadolu delikanlısı sana bir gerçeği ispat etti. Zorla hiçbir sevgiyi yaşatamazsın. Yaşatırım. Yaşatırım. Yaşatın. Yalvarırım yaşatın kızımı. O benim her şeyim. Havam, suyum, canım. Biz elimizden gelen her şeyi yaptık. Bundan sonrası Allah'a kaldı. Bana kalırsa köyüne götürün onu. Doğduğu yere, büyüdüğü yere, sevdiği yere, hatta sevdiğinin yanına. Kimi aradınız? Ali'yi. Kendini kaybeden Ali'yi. Özünü kaybeden Ali'yi. Böyle konuşma hakkını kim veriyor size? Seneler. Ali'ye her şeyimi, Ali'ye tüm ömrümü verdiğim seneler. Seni dişi yılan seni. Seni ocağımızı söndüren kahpe seni. Ali'nin yüzüne tükürmek. Kaybetmek üzere olduğum Ceylan'ımın hesabını sormak istiyorum. Ölüyor Ceylan'ım. Gidiyor Ceylan'ım. Durum sizin bildiğiniz gibi değil. Sizin gördüğünüz gibi kötülük etmek istemedim ben. Ben... Çekilin sürme bana. Olur sürme. Siz dönün köyünüze Ceylan'ınızdan. Ali, ben en kısa zamanda Ali'yi göndereceğim size. Söz veriyorum. İnanayım mı? Hiçbir şey sorma bana. Neden deme. Bütün zarara razıyım. Gerekirse tekrar kapatırım gazinoyu. Ne demek istiyorsun? Annen geldi biraz evvel. Sana ihtiyaçları varmış. Neden? Ceylan'ı çıkarmışlar hastaneden. Köye göndermişler. Köye mi göndermişler? Seni bekliyormuş. Yalvarırım dön. Söz verdim, bekletme. Gitti. Sen gitmeyecek misin? Nereye? Sahildeki balıkçı meyhanesine. Geçen gece attırdığın dayakla acılarına dindirdin herhalde. Thank you.
Gülhanım. Haberini aldım, koştum sana. İyi gördüm seni. Çok iyi gördüm. Susma Ceylan'ım, konuş. Beni affettiğini söyle. Seni affettim de. Buraları kirlendi Alim. Bütün güzellikler kirlendi buralarda. Götür beni çok uzaklara. Bizi bilmeyen, bizi tanımayan çok uzaklara gidelim. Gidelim. Çobanla Ceylan kayboldu desinler, yok oldu desinler, masal oldu desinler. Desinler. Ardımızdan söylensin bizim sevda masalımız. Günlerce, aylarca, asırlarca söylensin. Çobanım,